Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan Sekar April Channel. Pada kesempatan kali ini, saya ingin membagikan rangkuman resep herbal. Tidak ketinggalan rangkuman resep herbal lainnya. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Dan bila Anda ingin mencari resep herbal lainnya, silakan komentar. Insya Allah video ini saya share di video berikutnya. Jangan lupa share dan menurut Anda bermanfaat, karena pahala membagikan ilmu yang bermanfaat insya Allah akan mengalir sampai di akhirat. Oke, sekian, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.